Nagamese Express khobor te swagat kuri ase ami Chiben Khung, etia khobor khan sai labo. Nagaland Tribes Council pra India sorkar ke binti kurise Naga political mamla to Nagaland Assembly election 2023 naha agate samadhan anibole. NTC aro atta tribal hohos pra consultative meeting te four point resolution adopt kurise. Itu resolution to House pra support kurise. Aro ketia bi tribe wise hisab te alag alag meeting nalobo koi kena faisla loise. Nagaland People's Action Committee, kuntu tribal aro civil society organizations pra June 21 Nagaland Gaon Buras Federation initiative under te banaise, tai khan ke House pra pura modot dibo koi kena faisla loise. Nagaland sorkar pra Peren aro Chümoukedima district laga boundary nimite cabinet te faisla lua opor khushi napa dikhabole karne 8 July 2022 9 baji te sorkar khilaf andolan jabole Nagaland Zeliang People's Organization pra Peren laga janta khan sob ke matise. Organization pra sob laga Peren laga civil society organizations khan ke mobilize kuri kena members khan ke Jalukie town auto stand te jama kuri kena thakibole janaise. Agnipath scheme laga bhitor pra army recruitment to Nagaland laga sub districts te Bhagat Stadium, Rangapahar Military Station, Dimapur pra lobole ase. Recruitment to September 7 pra loi kena 23rd September tak thakibo. Candidates karne online registration to July 5 pra shuru kuri kena August 3 tak hobo. Itu saal laga recruitment te sorkar pra 2 saal laga age relaxation bi di kena ase. Yojana laga eligibility criteria aro jankari nimite bi website te sabi koi kena jankari dise. Inter-departmental badminton tournament laga second edition to 22 aro 23 July 2022 te khilibole ase Nagaland Legislative Assembly Multi-Purpose Hall te. Itu tournament opor te Deputy Commissioner Kohima Shanavas C janaise department noile tournament rakha laga asol maksad to kisim kisim departments khan majote bhal rishta banabole aro kam kura homoi te bhal ke ek saath kuribo nimite ase. DC aro janaise winner khan cash prize 15,000 pabo aro runner up khan 10,000 pabo. Niuland Area Students Union aro Niuland Area Sumi Totemi Loka milai kena Niuland Public Ground te Tuesday din Tuluni Festival manise. Student President pra janaise tai khan itu program ayojan kura laga asol maksad to ajikali laga zamana la bacha khan ke puila forefathers khan laga niyom aro sanskriti khan sikabole aro itu niyom khan napauri kena age te lui jabo nimite ase koise. IAS Kikheto Sema pra koise ajikali chokra chokri khan aro bacha khan agriculture to practice nakure hoise. Hoile bi youth khan college aro schools te naja khan to kisim kisim kam kura shuru kuribole lage aro koise youth khan kun puri ase tai khan ke mon di kena puri kena Tuluni to mani thakibole janaise. Dimapur sheher laga Duncan Basti te Monday rati te chor ekta pra Urban Primary Health Center pra saman khan chor kurise. Kuntu chor kura laga jankari to aji phujur 8 baji nishina te jani paise caretaker pra. UPHC aro police pra khobor dia hisab te chor hua saman khan to ekta television set, ekta inverter, duita batteries, tablet, medicines aro alag saman dam 40 to 45,000 laga chor hoise. Noklak SB office te painting competition students khan nimite aro capacity building program, Anti Human Trafficking Unit aro dusra stakeholders khan karne ayojan kurise. Program to SRCW Noklak Police aro Tuensang TLSA pra milikena ayojan kurise National Commission for Women aro Nagaland State Commission for Women laga modot loikena. Etu program te Noklak SP IPS Dr. Pritpal Kaur pra Immoral Trafficking Prevention Act 1956 aro Juvenile Justice Act 2015 opor te bi jankari dise. Etu hi nohoi kena program te legal procedures khan opor te jankari dia pamphlets khan bi bhag kurise aro etu pamphlets khan toh Khiamniungan bhasha te likhi kena thakise. Noklak SDO Civil Phuniang pra koise bacha khan opor te trafficking kuria rukhabole toh society te sob manu laga zimidari ase aro sob mili kena etu rukhabole kam kuribole lage. Noklak SDPO Sangting pra bi Noklak District Executive Force te Anti Human Trafficking Unit khan ki kure etu opor te jankari dise. Tai pra case studies aro social media khan ulta pra jula khan nishina modus operandi opor te bi kotha bhag kurise. Etu hi nohoi kena tai pra Noklak Police laga CUG members khan ke mudut mang kuribole toh ketia bi contact kuribole pare koi kena janaise. Deputy Chief Minister Yanthoungou Bapton pra Tuesday din Nagaland Police personnel aro kun tai laga escort team members bi ase, tai khan ke inam dishe. Tai laga escort team pra July 2nd te ekta truck driver pra taxi ke mari kena bulai ja to khetai kena dhura nimite Bapton pra tai khan ke sob ke 20,000 inam dishe. Etu logote Bapton pra tai khan laga commitment nimite dhanyabad bi janaishe. Spice Board of India pra ayojan kura International Buyer Seller Meet and Spices Conclave North Eastern Region Guwahati te Director of Horticulture Department R Elithang Lotha pra Nagaland laga potential aro prospect spices sector opor te kotha kurishe. Tai janaishe Nagaland to high transportation cost, processing units aro poor marketing facilities te nabuja dikdari khan samana kuri ase. International Buyer Seller Meet and Spices Conclave for North Eastern Region te duita Naga maiki Avonio Vero aro Tosheli Sema ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pra Large Cardamom Productivity Recipients Award dishe. Nagaland Taekwondo team pra 18 medals jitishe Open India Kukkiwon Dispatched Master Championship te. Kuntu Titapor Dopang Dojang Taekwondo Academy Rajiv Gandhi Stadium Jorhat Assam te ayojan kura te. Nagaland team to overall group placing te third place te ahishe. Atta gold, choita silver, aro charta bronze medals loi kena. 20ta khilari pra hissa loishe. State Taekwondo team coach Visapio Bisei aro State Taekwondo manager Kritio milai kena. Manipur Noney District landslide laga death toll to 47 te uthishe aro 14 manu etia tak bi gayab hoi kena bisari ase. Jua 24 ghanta te panchta lash paishe aro panchta te tinta to Venkata Sai Construction laga staff thakishe. Ekta to TA personnel aro ekta to railway te kam kura manu thakishe. Official report hisab landslide aha homoi 79 manu ke effect hoishe aro tate pra 47 lash to paishe, 18 manu zinda pra bachishe aro 14 manu etia bi gayab hoi kena bisari ase. Sikkim te Nairobi flies pra bhoi aro chinta phelai ase. Officials pra Tuesday te janaishe, East Sikkim te engineering college laga 100 students nishina biya skin infection hoishe Nairobi flies logote chua chui hua pra. Khobor hisab te ekta student to hat te bi surgery kurishe flies ke lagia pichete. Officials pra janaishe Nairobi flies khan to nakate hoile bi chuile to tai khan potent acidic substance chari kena chamra ke chulai de. Flies khan ke nachui kena aste pra hawa mari kena urai dibole janaishe aro jun jaga te flies lagishe sabun aro pani pra bhal ke dhulabole janaishe officials pra. Vice presidential election nimite nomination shuru hoishe aro akhri tarik to July 19 hobole ase. July 20 te nomination papers khan scrutinize kuribo aro candidate laga withdrawal akhri din to July 22nd te hobo. Vice President nimite election to August 6 te hobo aro etu election te khali parliamentarian logote nominate hoi kena thaka khan hi vote kuribo paribo. Vice President M Venkaiah Naidu laga summit August 10 te khotom hobo aro tai laga jaga te aha pra Upper House laga chairperson bi hobo. Maharashtra Bharatiya Janata Party leaders pra Monday rati te party leader aro Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis laga ghor pra party core committee meeting loishe. Meeting te Union Minister Piyush Goyal aro CT Ravi bi meeting te thakishe. Pradesh laga party leader Girish Mahajan pra meeting te presidential poll opor te loishe aro tai khan eku dusra kotha nimite loa nohoi koi kena janaishe. Congress pra ahi thaka Gujarat Assembly elections to collective leadership under te larai kuribole faisla loishe Monday din. Party laga faisla to Gujarat chunav laga task force log kuri kena kotha kura samay te loishe. Gujarat Congress in charge Raghu Sharma koishe party to collective leadership under te larai kuribo aro results ula pichete Chief Minister laga candidate chunibo. Party pra aro BJP laga 27 years aro Congress laga 27 years sorkar chula to milai kena sabo aro kuni bishi bhal kam kuri kena aishe etu janta khan ke dikhai dibo koishe. Kunba din agete Supreme Court laga duita judges Surya Kant aro JB Pardiwala pra pura desh te shanti biya hua to Nupur Sharma laga zimidari ase koa opor te 15 ex judges, 77 former bureaucrats aro 25 armed forces laga retired officers pra ninda kurishe. Ekta chiti te 117 signatories pra janaishe, judges laga kotha to Udaipur te Kanhaiya Lal ke hatia kura katil khan ke dosh nadia nishina ase. Central Board of Secondary Education laga class 10 result ulabole thaka toh July 13 te postpone kuri dishe aro class 12 laga July 15 te postpone kuri dishe. Students khan class 10 result 2022 toh cbseresults.nic.in aro results.gov.in websites te sabole paribo koi kena janai dishe. Students khan CBSE 10th scorecard toh nutun exam tab Pariksha Sangam para bi download kuribo paribo koi kena janaishe. Congress leader Rahul Gandhi para Monday te Karnataka BJP para corruption cholai thake ase koi kena accuse kurishe aro Pradesh te police recruitment scam laga thik thak jankari kuribole nimite Chief Minister Basavaraj Bommai ke office para hatai dibi koi kena demand kurishe. Tai para kile Prime Minister Narendra Modi para itia bi Bommai opor te eku kadam lua nai koi kena bi hudishe. Kintu Modi para hodai tai laga watch te corruption hobole nadibo koi thaka opor te sawal hudishe. Delhi Police para Shahdara jaga para charjon manu ke fake income tax officials hoi kena raid mara opor te giraftar kurishe. Police para giraftar kuri thaka manu khan laga naam toh Gurjant Singh, Navjot Singh, Satpal Singh aro Gurpreet Singh khan ase koi kena janaishe. Delhi Police para koishe PCR te call aishe aro janaishe kunba officials noile kunba income tax officials khan police naloi kena raid mari ase Shahdara jaga te. Etu jankari pa pichete police para janch kuri kena charjon ke giraftar kurishe. Enforcement Directorate, Enforcement Department para Vivo aro dusra Chinese firms khan ke raid jaishe koi kena khobor paishe. Enforcement Department para Vivo ke milai kena 40 Chinese mobile manufacturing company opor search conduct kurishe. Tai khan para Prevention of Money Laundering Act violate kurishe koi kena jankari pa pichete. Etu talash jai thaka toh Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Bihar aro South phane kuri ase. Hanumangarh Police Station para Monday te panchta manu ke dhurishe Udaipur te ekta manu ke gola kati dia laga video loi kena social media te viral banai dia nimite aro janta khan ke bhoi aro chinta phelai dia nimite. Dhura manu khan toh Tarsem Puri, Mahavir Prasad, Rahmat Ali, Iqbal Hussain aro Bidambar Sala khan ase. Tarsem Puri para post kura photo aro video te illegal hatiyar cholai thaka nimite police officer Sangria Emichan para tai ke dhurishe. Iqbal Hussain para Udaipur hadsa laga video loi kena social media te post kura nimite tai ke dhurishe aro Bidambar bi etu nimite police para tai ke dhurishe. Express khobor yate para samapt kuri ase. Dhanyabad. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your